Mulai tateubiet sigohlom suboh nyan, nyan hana siwirid nyan, tajak-jak mantong jeuet tapak. Keunoe seumeujid. Ha? Hana si taduek lom sampai teubiet mata uroe. Nyan keuh saboh haji mabrur. Saboh haji mabrur. Na peureulèe gata keu haji mabrur, lheueh seumayang suboh beurah duek sampai inan sia sampai teubiet mata uroe. Untuk mencari sebuah kebahagiaan akhirat nyan hana lewat laén, hana pintoe laén, hana titi nyang laén selain daripada ilmu. Meuseu tapeugah nyoe sidroe-droe ureueng akan menjadi ahli syurga kon lewat pintoe ilmu, nyoe hana mungkin. Apalagi ureueng nyang sering-sering berhalangan dalam ilmu. Bukan, karena Rasulullah sendiri menyampaikan, ya, "Al-ilmu la yulhimuhu alal asida." Ilmu nyoe selalu dimudahkan sabe na kesempatan bagi orang-orang yang dipersiapkan untuk menjadi orang-orang yang bahagia uroe akhirat. "Wa innal ilma la yuhrimuhu alal asqiya." Ilmu nyoe selalu terhalang, terhambat, beralasan, berhalangan bagi ureueng-ureueng yang dipersiapkan untuk menjadi ureueng-ureueng yang celaka. Nyang para anbiya menjadi pilihan nyan kon gara-gara nama, ya nama Ayub, meuseu Muhammad, dum Muhammad. Kon gara-gara nama ureueng nyan tamong syurga, kon. Kon gara-gara gobnyan lahé di Arab, kon cit. Bèk tapike gobnyan karena ureueng Arab, kon. Nabi-nabi laén kon ureueng Arab. Na ureueng India. Kon gara-gara lahé di Arab, kon gara-gara postur tuboh, kon gara-gara warna kulit, mandum kon. Ya, sehingga geupiléh lé Allah karena ilmu. Ya. Dan phon that nyang geusampaikan keu Nabi Muhammad, keu Nabi Adam, mandum adalah ilmu, geupeurunoe ilmu. Jadi ilmu itu merupakan pintu satu-satunya. Maka jih meunyo tanyoe, asai ka na pengajian si ka berhalangan, asai na pengajian si ibu-ibu si ka iklik aneuk teuh, ka lahé cucoe teuh, si sabe-sabe mengelak daripada tempat pengajian. Nyan neupeugah lé Nabi, tanyoe nyan tanda-tanda binasa lam udeb. Tanda ka terbuka peluang tanyoe putra kheun meleset daripada tempat-tempat kebaikan. Nyoe berhati-hati. Teuh neupeurasa lam udeb. Bèk keu gob beungèh teuh. Tapeurasa keudroe, asai ka na uroe jak beuet nyan, si ka berhalangan tanyoe. Ha, asai hana beuet, sabe-sabe na watèe. Ha, asai khauri nyan sabe-sabe na watèe tanyoe. Ha, asai bak pajoh bu sabe-sabe na watèe. Nyan berhati-hati nyan. Pi bèk keu gob. Siapa sebenarnya aku? Bèk tanyong, ya. Pi jeuet lé lôn lagèe nyan udeb. Nyan. Pi jeuet bisa terjadi bak lôn lagèe nyan. Lôn padahai dari hana iman, jameun talahé jeuet keu ureueng beriman, lahé dalam kedua keluarga beriman. Tapi pakon bak langkah keu selanjutnya nyan, bak riyeuen nyang keudua nyoe ilmu nyoe, lôn ka mengelak. Kenapa? Nyan berhati-hati. Ya, makanya Imam Ghazali cit bab ilmu nyang geusampaikan pun. Barangkapeue jeuet lé geutanyoe untuk menuju kepada kebaikan harus ilmu. Maka berhati-hati. Jadi, meunyoe geutanyoe terasa até tanyoe, kesempatan tanyoe, sabe-sabe lé geutanyoe berhalangan dalam ilmu, itu bahaya. Kullu nasi halki illal mu'minin, wa kullul mu'minina halki illal alimin. Hana laén cara. Setelah iman, nyang paleng rayeuk karunia nyang geubri lé Allah adalah ureueng-ureueng nyang berilmu. Maka le that meunyoe tabaca hadih-hadih tentang kelebihan ilmu nyan that jai sigoe. Cuman nyan mantong tapeurasa. Pakon tanyoe udeb lam saboh keulangan teuh, di sampéng tanyoe teumpat pengajian, di keue rumoh teumpat pengajian, tapi tanyoe kenapa tidak bisa melangkah? Siapa sebenarnya langkah tanyoe nyan? Siapa sebenarnya kita? Ha, maka hati-hati. Naudzubillah. Naudzubillah. Ha, meusudum noe ramé ka aneuk teuh hana meusidroe pih nyang malém. Cukup brat rugoe udeb. Ha, hai saboh tameuseudeukah keu ureueng além, lagèe 7000 tameuseudeukah keu ureueng laén. Man tiep uroe tapuwoe nafakah, tiep uroe tapuwoe rezeki keu aneuk keu peurumoh, hana rhoh lam teumpat keubaikan, dum na rugoe. Nyang keunan naudzubillah. Ya. Makanya ilmu yang pertama. Adak barangkapeue berhalangan. Ya. Karena ilmu nyoe keuh nyang bisa mencahayakan até tanyoe. Karena yang paling pokok lam udeb nyan adalah até. Inan nyang teumpat geupandang lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan ubat laén uroe nyoe, ubat peunyakét rohaniah tanyoe hana laén, keucuali ubat jih nyang keu ilmu. Tanyoe sakét donya. Walaupun teukhém-khém sehat-sehat, taeu ya ubé buet tanyoe meupeunyakét. Peunyakét até keuh. Ha. Le that nyan. Ha, le that, yaitu virus-virus nyan nyang ka meulekat lam até tanyoe. Sehingga tanyoe neukalon beu-o bak teumpat keubaikan. Pi jeuet beu-o bak teumpat keubaikan. Peue hana tateupeue manfaat ata nyan. Nyang sigoe taduek majlis ilmu lagée nyoe, saban lagée prang sabil. Sigoe taduek lam majlis ilmu lagée nyoe, ubena malaikat mandum geujak peugah nama geutanyoe bak Allah. Allah geuseubut nama geutanyoe. Ya. Jadi pakon brat teusiek ata nyan. Sigoe taduek lam majlis ilmu lagée nyoe, teuhah pintoe syeuruga. Ha. Tapi pakon brat, pakon meurasa geuhon. Ya, karena até bermasalah. Meuseu lagée tajak seumayang jamaah nyan kalon, sigoe taseumayang jamaah 27 pahala. Ci na di muka saka murah, 1 kilo tabloe 27 kilo ibi. Nyan keuh dum na ureuëng nyoe. Nyang beutôi uroe nyoe ketua Tasafi kon pengajian geupeugah, bagi breueh. Teukeudi nyoe kon pengajian uroe nyoe, bagi breueh. Ya. Nyoe hana payah troh ureuëng daerah luwa gampông nyoe, ureuëng gampông nyoe mantong gaséh. Meunyoe bagi breueh. Pakon makanan ka dihidang nyang leuzat-leuzat bagi tanyoe, han ék tapajoh, han jeuet tapajoh. Hana mangat bak tanyoe. Ibadat nyan hana mangat, pengajian nyan hana mangat, sembahyang nyan hana mangat. Ya, tapi meunyoe pajoh bu mangat. Nyan karena até tanyoe meukaya pasal tanyoe. Lagée ureuëng lidah meukaya, kana? Meunyoe lidah meukaya, kok mangat-mangat makanan kana ikeue hana mangat. Man geupiké nyan hana mangat ureuëng magun. Hana paih ureuëng magun. Kon, si lidah droe meukaya. Ya, maka mangat-mangat ata nyan mandum mubat lidah lé. Nyan meunyoe ka jadeh lidah hana lé meukaya, nyan ka mangat makanan gob peugah nyan. Ya, hai sibak gob ka beh mangat mandum. Jiôh-jiôh tajak bak khauri keudeh. Peuthat jai di lidah. Nyoe meunan cit, meunyoe neupeurasa nyan, watée biasa suboh beu-o bak tajak u seumeujid. Nyan seumeujid suboh nyan cit hidangan nyang paleng agong nyan. Hidangan suboh nyan. Nyan mulai phon tateubiet ju sampai teubiet mata uroe. Kan hidangan ubeut nyan. Khauri rayeuk. Khauri rayeuk that. Nyan suboh nyan. Mulai tateubiet sigohlom suboh nyan, nyan hana siwirid nyan, tajak-jak mantong ju teumpat. Keunoe seumeujid. Ha? Hana si taduek lom sampai teubiet mata uroe. Nyan ki saboh haji mabrur. Saboh haji mabrur. Na peureulée gata keu haji mabrur, lheueh seumayang suboh beurah duek sampai inan sia sampai teubiet mata uroe. Haji mabrur, man haji mabrur nyoe padum thon sigoe tajak. Meulhèe goe tajak gohlom tém mabrur teuh meunyoe lawét nyoe. Nyoe hana payah jak. Duek mantong, kana haji mabrur. Nyang balasan jih syeuruga. Tapi pakon hana mangat haji mabrur nyan bak tajak keunan? Pakon keudeh nyan nan tameurupah-rupah hék teuh lom bak tajak? Hana tém mabrur lom, dan brat keu hana mabrur lom. Karena pakon? Dengan persoalan-persoalan yang terjadi. Ha, ni. Nyang keu jawaban jih saboh agam. Pakon hana mangat ata nyan? Até meukaya. Ya. Maka ubat até nyang meukaya nyan. Ya. Jadi tapeuubat até nyang meukaya nyan, nyang keuh lewat ilmé-ilmé agama. Hana ubat laén. Hana spesialis laén nyang bisa mengobati até geutanyoe nyang meukaya. Ha, dah hana payah tajak lôh di ata nyan. Tajak-jak aju mantong bak pengajian-pengajian nyan, nam padum goe tajak-jak keudroe nyan, nyan puléh keudroe bacut-bacut. Hana tathé ata nyan. Ya, dan ureuëng-ureuëng nyang ka puléh uroe nyoe nyan, nyang ka jak-jak u seumeujid tiep-tiep suboh nyan, nyan saban lagée geutanyoe si jameun, meukaya pih. Saban cit. Ya, saban cit. Kurang jelas tu. Ha, pinah nyoe. Jadi, ureueng-ureueng nyang ka kontak. Yo. Tamat je. Jadi ureueng-ureueng nyan saban lagèe tanyoe. Di sampai rumoh tanyoe, di rumoh ureueng jak-jak u meuseujid nyan. Hana beda that. Ureueng chik nyan saban lagèe ureueng chik tanyoe. Keuhidupan ureueng nyan saban lagèe keuhidupan tanyoe. Man pakon ka beda? Pakon ureueng nyan sileuzat di watèe geupajoh makanan-makanan rohaniah nyan. Mangat jiwa-jiwa geuseunang geuh. Teunang até-até geuh. Nyan keuh gara-gara kayab ka puléh bacut-bacut. Walaupun nyang deuh takalon lé nyoe si meukayab brat. Itu hana taeu kayab droe teuh. Ha, memang puléh that mandum hana meunyoe kon Nabi. Yang namanya manusia nyoe cit na kekurangan-kekurangan. Ya, mandum-mandum tanyoe nyoe na kekurangan-kekurangan. Cuma beusibuk ngon kekurangan droe mantong. Bèk tapeusibuk ngon kekurangan ureueng laén. Ya, ureueng laén nyang sakét kayab nyan, na ureueng laén lom nyang peuubat. Bèk tanyoe ureueng meukayab, ubat ureueng sakét meukayab laén. Ya, puléh bak gob saboh kayab, bak droe teuh meukayab brat. Ya, hana arti. Persis lagèe tanyoe uroe nyoe. Hai. Nyoe lam pruet tanyoe uleue ubé raya teuma. Lam pruet tanyoe. Lam bajèe dah kheun, lam bajèe nyoe uleue teuma. Pih hana deuh taeu nyang uleue nyang siap menghancurkan tanyoe, hana deuh. Ci kalon lé maséng-maséng. Na peue hana? Bèk ngon mata ulèe, kalon ngon mata até. Hana mata até, hana deuh. Dum nyan, ubé raya lam pruet uleue. Uleue nyang teungoh ineuk peubinasa tanyoe. Teungoh ineuk hancurkan tanyoe. Setiap detik dihancurkan tanyoe. Dihabiskan waktu tanyoe untuk maksiat, dihabiskan waktu tanyoe untuk jauh daripada Allah. Nyan kan uleue nyang menghancurkan tanyoe, musoh-musoh Allah tu. Nyan mandum na lam pruet tanyoe. Ya. Nyang aneh jih, hana teuingat teuh keu uleue nyan, teuingat teuh keu peue laén. Persis lagèe geutanyoe lam rumoh teuh dum ka uleue dalam. Ka ihah ateueh babah aneuk-aneuk teuh, teungoh ineuk pajoh aneuk teuh. Tanyoe gabuek teuh ngon magun keudroe teuh. Na ureueng lagèe nyan. Gabuek teuh ngon, pat rumoh ureueng laén lalat dum, ka tajak paroh lalat bak rumoh gob. Ha? Sedangkan bak rumoh droe teuh, teungoh ubé raya ihah uleue duek pajoh tanyoe. Nyoe meunan cit, nyoe beutateupeue that raya-raya uleue sajan teuh. Dan ureueng ka meuninggai geurasa nyan. Ka abéh binasa dum. Ka ipajoh gobnyan. Ka keunong bisa uleue nyan. Bak sibok that beurokon. Ya, ya. Toh makanan-makanan uleue-uleue nyan. Jadi tanyoe nyang nyan tugaih udép teuh, tahancurkan uleue-uleue nyan dalam keuhidupan tanyoe. Mandum-mandum tanyoe ka ihah. Na nyang ka ipasoe lam babah. Ha, nyang ka umu-umu 60 watèe nyan, pane na lom. Tinggai tapreh tu siat treuk. Nyan tanyoe ka lam babah uleue. Tinggai meumeuh treuk. Ya. Jadi nyang nyan solusi jih. Hana laén nyang tukang peurusak uleue nyan, tukang puléh kayab tanyoe nyan, selain daripada yaitu ilmu. Ilmu nyoe keuh nyoe, nyoe dasar jih ilmu. Ha, jadi, saudara lôn sekalian, makanya uroe nyoe sipeue naseuhat Abiya, darah hana meujan lom piôh meurumpok. Ha? Bèk neutinggai-tinggai majlis ilmu. Cukup le watèe ka tabeuh ho laén tanyoe. Ha, tapi Allah jeuet cit neukalon kiban Allah sayang keu tanyoe. Ha? Ya, siminggu ka sibok, sigoe hadir majlis ilmu, jeuet cit bak Allah. That malèe teuh. Ha? Sidetik khusyuk lam seumayang. Nyang laén trôh bak saleuem hana teuingat, nam saleuem nyoe pun hana. Tapi Allah jeuet cit bak Allah lagèe nyan keunan. Dan kon watèe muda tok lagèe nyan, ka tuha teuh ka 60, ka 40 thôn lam seumayang, mantong lagèe nyan cit. Tapi jeuet cit, asai ka na hadir jamaah mantong ka geu-eu cit lé Allah watèe teuh. Nyan duek keubaikan Allah nyang geubi keu geutanyoe. Ci tanyoe keu ureueng laén. Ya. Sidroe aneuk miet mantong uroe-uroe malam tabi, atau ureueng keureuja bak geutanyoe tabi gaji lé geutanyoe, tabi peue-peue nyang peureulèe ureueng nyan. Sigoe mantong salah keuh ka pala di tanyoe. Nyang ka sithon haba gai keureuja bak tanyoe, bèk beuet bantu tanyoe cit. Bak lahé keu tanyoe bantu ureueng nyan, padahai bèk beuet kaya tanyoe gara-gara gobnyan. Gai ureueng meuseudeukah cit. Ureueng meuseudeukah kan nyang gangga kan gobnyan bantu ureueng fakir. Padahai pane ureueng fakir kan ék glah deuk kan tang. Itu pun neuraka glah gara-gara seudeukah nyan. Soe bantu? Makanya sahabat-sahabat awai kadang-kadang watèe meuseudeukah gobnyan nyang geutakzim ureueng meuseudeukah. Itu nyang tanggap ata geutanyoe. Nyata gobnyan nyang ka geubi keu geutanyoe nyan dum na kai. Sigoe tameuseudeukah 70 geubalah, sigoe tameuseudeukah 700 geubalah. Jadi nyang bèk beuet kon tanyoe bantu ureueng-ureueng nyang beukeureuja nyan, kon tanyoe bantu ureueng gasien, ureueng gasien nyan tinggai bantu tanyoe. Karena nikmat nyang geutanyoe rumpok leubeh rayeuk daripada nikmat nyang gobnyan rumpok. Kon nyang tanyoe rumpok rayeuk. Sehingga hana pantas tanyoe sombongkan droe dari ureueng nyan. Sehingga menganggap diri geutanyoe leubeh daripada ureueng nyan. Pakon tanyoe tukang cok manfaat bak gobnyan lam udép. Ya, meuhan tika binasa deungon gara-gara keukurangan lam seumbahyang, hana khusyuk lam ibadat. Ha.